Dobry wieczór, zeszliśmy się tu Gneska i to jest nachoda Małankowa. Jesteśmy na Małanci, Małanka w Murzynowi, to jest województwo lubuskie. Odbywać się po raz kolejny, to znaczy 7 raz. Mamy dużo gości w Gneska, to jest 100 osób, ale mamy jeszcze więcej, 120 ludzi. Sztorik przychodzi tu na naszą nachodę i ludzie się bawią, są zadowoleni, jest bardzo dobre jedło, także to może więcej wskazać. Każdy się przyjemnie bawi i wszyscy są zadowoleni. A powiedzcie, odkąd przyjeżdżają ludzie do was na Małankę? Przyjechali w tym roku ludzie z Legnicy, 2 pary. Przyjeżdżali z Dolnego Śląska, tam z Głogowa. Przyjeżdżali z Ostrzelec Krajeńskich, tu okolic, Bledzew, Sokola, Dąbrowa, Osiecko, Skwierzyna, z Gorzowa ludzie są. Także bardzo dużo ludzi tu przychodzi na to Małanku, bo są zadowoleni z tej Małanki, bo w okolicach są robione Małanki, owszem, otec hraban robić w Szczelciach. Robimy sobie to tę Małankę, także winer ma je krótsze, ja mam pisniższe, tak żeby jeden drugiemu nie wchodził w paradę, jak to powiedziałem. Ale w tym roku wyszło tak, że my mamy 11 stycznia, a się okazało, że zespół gra w tym samym czasie, w tym samym czasie to tu samą Małankę 11 stycznia, tośmy przełożyli na 25, ale 25 właśnie ma otec hraban i jednocześnie jest i w Szczelciach Krajeńskich, i w Murzynowi. W Murzynowi jest 10-11 rodów lemkiów, ale ja jeszcze organizuję w Murzynowi ogólnopolską taką teraz imprezę, to jest Majówka, gdzie przyjeżdżają zespoły nasze i to jest w ogólnopolskie zespoły lemkiewskich. Tak jak w Gorzowie jest stycza taka jak kultura łemkowska, a my tu robimy pereglad zespołów lemkiewskich z całej Polski. Teraz to się podjechać pod imprezę gminną w Skwierzynie i to jest druga impreza pod względem większości. I
Bardzo dużo nam tu sprzyja burmistrz na Skwierzyny, Hołownia, Lech. Jest na naszej imprezie Neska na Małanci i bardzo mu dziękuję za to, że po prostu nam pomaga Lemkiem i win ma też żenę z naszej połowy i stara się nam pomóc i zawsze jakieś wsparcie finansowo od niego otrzymujemy. Małamy kawalanka, kawalankowy, ten zmuszynowi, wydane ich nowy. Mamy kawalanka, kawalankowy, ten zmuszynowi, wydane ich nowy. No właśnie widziałam na sali, że są dekotry osoby, z którymi małam na chodu pobesiedувати i ne są Lemkami, a ne Ukraińcami teoretycznie nie świadkują, już witali dawno Nowy Rok, ale razem znamy Neska Siabaula. To są takie właśnie prawdziwe przyjaciele, Polacy, którzy lubią tą kulturę naszą i chcą dalej jeszcze wchłaniać tą kulturę i dlatego z tego względu dotrzymują nam towarzystwa, a chcą właśnie być i właśnie widzieć, jak się bawią i są znamy po prostu. A powiesz te, czym dla ludzi to jest Małanka, bo nie jest za dużo imprez lemkiuskich na tych terenach, tak dumam, że Lemky furt chcą więcej i więcej. No nie ma tej kultury tak wkazywanej tu na tych terenach, ale ja staram się to ciągnąć do periodu, no i chcę wkazywać tą kulturę i chcę, żeby te ludzie nasze tu jeszcze, które żyją, jeszcze to pokolenie starsze, bardzo chcą to przyjechać, posмотреть na te występy, poczuć tego śpiewu, jak kolysy doma śpiewali i tą kulturę wchłaniać. I nawet młodzież, która tu przychodzi, chce też czuć tą kulturę naszą. Ostatnio występował zespół Kram Babula z Poznania, to jest folk-rockowa kapela, jest kierownikiem Piotr Czuchta. Po prostu pokazali tu taki koncert, że ludzie po prostu wyszli z podyłu, nie znali, że takie to istnieje. Nie? W tym roku będzie zespół Nadia na Majuci, też jest pierwsza klasa zespół, tak można powiedzieć, występuje siady i występuje na Małankach w Toronto, w pociłej Polsce i można powiedzieć, że bardzo też podoba ludziom, to chcą to wskazać tu w tym roku na Majuci 30 maja i wszystkich serdecznie zapraszam tu do Murzynowa, bo to będzie tak rozgłoszone, że pójdę w ciło Polsku i chcę, żeby po prostu ludzie przyjechali tu z ciło Polski, a mam taki zamiar zrobić, żeby ta impreza trwała tu 2 dni. Nie jeden dzień, tylko tak jak Watra trwa 2 dni, tak samo i żeby ta majówka trwała też 2 dni. I za tym jestem ja, burmistrz, władze tu Skwierzyny, które są i żeby ta impreza była, trwała i odbywała się. Są nowe lampy, potem była zagrywamy.
Na Majinku serdecznie zapraszam, to jest 30 maj, to jest sobota, na Hodinu 15. Wszystkich serdecznie zapraszam i myślę sobie, że wszyscy jak przyjechają, to będą zadowoleni, bawić się, będzie catering, będą zamki dmuchane też dla dzieci, że kto chce przyjechać z rodziną, to dzieci będą mać się podijati. Także i jeszcze więcej stoisk będzie takich, że po prostu będzie rodzina mała, co zrobić z dziećmi. Dobре, а і ще Лемповичте, чи хотіли б сте такого поздоровити, і що би сте życzyli Lemkam i Nelem na Nowy rok? Ja na Nowy Rok dla wszystkich Lemków chciałbym życzyć zdrowia przede wszystkim, szczęścia i spełnienia wszystkich marzeń, no i żeby kto działał w tej mojej profesji, też żeby mu się weło i żeby po prostu Lemki nas podtrzymywali i naszą kulturę, no i żeby się trzymali, no tak uważam. Dziękuję serdecznie. Zaprosili nas, żebyśmy zagrali po raz kolejny Małanku w Murzynowie, tak jsme się zjawili. Maliśmy 2 roki przerwy, a wcześniejsze przed tymi 2 rokami to 3 razy, 5 razy jsme grali. No tak, że wymieniliśmy się z innym ansamblem i teraz w tym roku my. Ale to widno, że ste się ludziom polubili, proto, że furt was proszę. Ja to mam, że nasza muzyka jest tak dobra, ale to kto graje, tylko nasza muzyka sama nese i do tego chciat bawić się przy takiej muzyce. Jak jest to oczywiście nasze ludzie tu przychodzą z różnych stron koło Murynowa i z Międzyrzeca, z Kwirzyny i okolicznych seł, miasteczek. Tak że to nasza muzyka ich tutaj przytycha. Słuchajcie, można kupić lepsze jakie potrzebowano. No ale tak nie jest to istotne, w jakim momencie witamy. Ważne, że to już robimy to spilno, razem, że chcemy się zbierać w grupy, raz w jednym miejscu, drugim, trzecim i świadkować
no jak powiadam, to jest wszystko relatywne. Przecież znamy dobry historyjusz, to w 1582 roku, kiedy nastała zmiana kalendaria z juliańskiego na gregoriański, to tak naprawdę presunęto z początku o 11 dni, później 2 dni narosły, tak że to też 11 toho wydało się ponad 400 roków temu też to podjęło, znaczy akurat w takiej formie świadkowano, bo no pewno nie, bo cerkowny jakby prikaz też nakazuje w takiej formie też wytaty, łarycia, że nie powinno się w tym czasie robić zabaw, no ale wiadomo, nasze też nastawienia się do tego zmieniać, chcemy razem byty, bawić się, także jeszcze raz powiadam, nieistotne kole, ważne, że to razem. Tak. A powiedz, bo grasz na różnych zabawach, grasz na różnych małankach. Jaka jest to ta chromada tu w Murzynowi? A, różnorodna. Powiem, że także też jak jest nowy ricz odkrywam, miałem też na chodu 3 roki temu spotkaty przecudowego hrajka, który fajnie w swoim stylu grał na akordeonie, śpiewał śpiewankę, której nawet nie czuł, pochodził z Rusi Szlachtilskiej, konkretnie z Jawirok. Pan Szczambura, pozdrawiam go jak mnie czuje, bo on teraz w Berlinie pewnie desy siedzieć, w tym roku nie zjawił się tu w Murynowi, ale go serdecznie pozdrawiam. Natomiast tu na pewno jest taka gromada, która no nie ma takiego potencjału w tym sensie, że nie ma blisko ansambli, nie ma blisko takich grup, a mimo wszystko organizuje sztosy. Także jest dynamiczna, tylko trzeba ich w jakiejś mierze wspomóc. Znam, że też w maju będą to robić majiłku, także to ochoty na organizowanie mają bardzo duże i to dobry, to t-shirt. Na pewno będziemy ich wspomagać, jak będziemy mogli tam, gdzie nas jest Łece, koło Chnyci, Lubina, Głogowa, Polkowiec, no to my możemy od sobie kusiok też coś daty i tu przyjechać. Deja, Wisem, Sim, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bądź tragiczny, narody świat, wyżołnierz i znalazł, szole stać ludzkich weźmił i szczęścia, przyszedł deszcz i znalazł, szole spas ludzkich weźmił i szczęścia. Co życzysz Lemkom w nowym roku? Zgody, pojednania, rozumu, kuściok pieniędzy. No i dumam, żeby tot Rick, który teper je, był lepszy od tego poprzedniego, a gorszy od następnego. Daj Boże, dziękujemy, Kres. Всего доброго!